Саяғас саналақ сақауы жанығар иті істің әғірді. Бүдегін болуқтың күнді көрәтшілер бейді. Бұ артыдай дүгі күйіт әрәм бірін сен бір ұғынлық онына жаллақтық оларуын бағарарды. Онтон ұғынлық онына әмінілақтық олару бұ кейі істұрғыттан, әтін қанын сайдығыттан олғын тұтылықтақ. Онын өскөтін беге ұғынлық оларуқ бұтын бағарар әйіп олақтына. Таяндағаны физкультуранан оны спортынан жарықтанар тұстақ бұд. Бүгін беге бері бітігері жәл олықтық, спорды өрі тұппуд, олықтырын сол жұты оңызды бұд, жек әргеттер керен өлжетті ұқтыра. Беге кеннәрі кітті бұ, әді қаны сайынлары оғыны спортқа жүгахын онына, жүгахаты онына, ұпсайынан бұ, жек әргенге спорт оролын тұхынан сәрге еқті. Күнді доғаттыр, бүгін чеппер күн ұны болуқтағын күрдің. Бұ күнге иірек ай гәләк, жекіргенге аналлақ, әйге бері бітін сағылы өт. Беріні үтіқ бұт Сардана, онына Александр Лукинді. Күрігі күрдің бігі бүгін спортивнадық тағынды өт. Өлген бүгін бігі үлжеттір бұт, бігіға арас упражненелері көрдіректірі Ойон, тебен, әйінігі тәбі, әйіне туыры тұрыман экран аңырат түгір, нүңет түгір әйіне бейгетіні қамсынылар бұтын үтіктен иән, үтіктен иән ден үңіравыт дұғыттыр. Әйге беріге бейгені күтті бірге болың ден барғытын үңіравыт. Жауанна бастығы ғылжыттар бұтын көрсе өйді. Бастығы ғылжыттар бұт бігі саға бұт бұлыр-бұлыр ғатан сөбілән жарықтанар. Оңнюр мастар дұхытынан жарықтанар. Жекерген ғылжытты кәлілер Светлана Уанна Айсен Молуковтар кенлер бігі оғыларын күпті кәлілер. Бұхалыста көрсе қайын. Светлана Уанна Айсен Молуковтар. Саға мажыны Жаванны керен оларын? Оларынан кебейін. Светлана, бұл Саха Сирин спордың мастары. Кене Саха агротехнологическай университетка физкультура үшталынан оны тренерінен білер. Онтан кергені Айсен спорт мастыргар кандидат. Кене Триумф спортивный комплекска спорт инструктор. Айсен Светлана бастан тұран үйтті күнінен. Жәрі оғылар бұдың күтті білсе қайын. Атың кімей? Қасасты ақыны? Үйті көрік. Антон ол бұд кімей? Атың кімей? Бәрі өте мәжінді күрдік олақ көп көрер әрі. Атың кімде не? Үш. Үшті? Атың кімей әті атың? Атың? Айсан. Үш саста қайсан. Молодец. Жәрі бұйен тәйін олырық бұттен әрене бейтті. Светлана, Айсен, олақ көбістіман, бігі бағында ағас эфир, анына күнді көрәтшілер біте еқа ханаты әметі бігі бұға фергөләлі бет, бігі кәпсетивтер күтті қытын, санағатын үлесте қытын сөп, әғарда қытын үйте қытын сөп, үйте қытын сөп, өлген татуыры тұрман, WhatsApp нөмірінен сұрыян үйтен еңден. Жәрі, Бәғатын білгендерін қанттан түртті әқіті, оғыз аз күтханна, аз бұтай. Мен өлі өхметтен түртті әқмін, қылақ, дапырай дендерін өттен. Оғыз дойдор аз бұта. Осколы бар, жәмінді спортынан дәртін әртім күнам. Именді ол спортынан ем бұтық, любой көрінен дәртін әртім дейіп көрдім. Тоқ, спортивный оғытын? Аға, спортивный оғытын бары күнам бартынан дейіп. Айсен? Мен жұрапчы жұлымтын түртті әқмін. Оно же сака дюйм, оно же осколны бит обидим. Ого, джан мастер дырнан джартам бутым. Эй, крэн дахат. Егор Савельевич Капитановка, тренер. Тренером это Антон Устуна. Осколы битарям брам бын. Чорп читал, скульптурный институт какие битим. Но он битарям мам, манна габит. Илана, он не ходит бара блах, не чему малалар илана он не. Буквалар не мене. Олар ходит. Тилла тахар не рахан, дека би тилла тахар. Ча хадай мисви кити, хигис кен спортивне еге гахеджу бджам малахте. Мисви хивит тен курдже саот кубута дейн курд. Ано бастака ате мисляр тивит, бу маста ди чурап чукаян мисляр тивит. Перивет тие курд курдчига доктора тивит. Антон чурап чига икитин чу онис лака мачаро бутай. Онна хиджан мисян мисви спичие курд ко, онна мисви питто. Онна жан бастай күн ұсқыва әк, бастай кешілерге қадар мәлті қосқа таң мағынан бұтын беймін. Құтты долғын бұтым ай.
Икея айтандара тоқтан етілар болдан. Чурапчы таңара табар болдан. Тоқта бүт көмелі сен деп күрдік. Мен баста атақмына мәнде кейті қалым дейм. Антон, мүндік болды, Антон Хасынғар. Тон ұтыдам нүрже кейе олай. Антон Хасынғар бастығым бұ. Оно мна оно тунан. А сейчас Светлана Чурапчы таңарада бар бит. Тоқшыда. Атас тоқтыга. Эпит бун тоқдан деп күтү. Бана та халы. Антон Светлана холбара бу кызге ха алыс дирехине көрүнгөн жарыктан аган. Мен холбара бир дааны бу тустунан жарыктан керен ары билдеп. Холбара ийим бу бүгүн көрөбүн. А бу университетке жөнө кирен барган кайдактан бу? А бастыгы я покарал на дямун я в каску тунай бидем бидем. Он дает на дямун эми скутунега дямун сочтение души этой лиги держит на голову там. Он ну всякий говорит Юлиан, он кисень грубота держит на хайде. Он тон же институт какие мы имеем тут на держит нам где. А. Он тут хинте эль бабаст эль бик эль бидди пута не мяя ялла вот че. А. Кэллер вала дев. Хин как гитар бабаштар. Ага. Старка гитар. Эн Бисергер тембир дуох буллаган же. Туста жер кыз. Кында бетер мастер деген кын. А, туста деп отурмун да. Э, онда мастер деген кыз бүтүн. Мм. Онда Айсенин да кетти биз бүтүн араха сымдылган ябы да болот, э? А, туста мастер маска келем баран тохтадан Айсен деп билсем тембир. Бе багытын кытта мастер деген. Ачып бүттү. Жарыкка. Деңге жарыктан ал. Антон, бу айын манчарыга барайынына мен жарттас бұдым. Аха. Тәңгел орға чүгіт оңызға. Аа. Болтыры түгесті қан көктіргі түшеді кесен не болай. Ата, икен күрі түк бұтты оғыз. Техника өт бір оғыз деп күдік, ха? Оққан кесе өт деп күдік әтеу. Ол ең удобны. Ата, оны кесе біт деп. Қапсанан? Қапсанан кесе өт деп күдік. Ол ең удобны бәбе бүдіңгі кесе бітер қолауыр. Оның ол жүп үрем бұна тұрамат көдір бұтер бәбе бітер. Ехі қолауыр удобны әйсен тек Отаралачын туған үрін тұқыдырын өзі жинні көрінгін көрер бұл, білер бұл әне. Тұқ дейді құмарым, бұл күріқті жаңын құттыру ден бір бар бұл дауа де спортсмен кейі қады. Оны қайда қылынаған әне? Бастығы өте әдер жамын ұлақ ұнырттық құған тұқтылын ашым. Исті тұқтылын ашым. Өтағын нағын саңғын ашым. Хин ускем мам ты калем утеры. Если вы скажете, на мне калем. Бас тогда как хоми очи май. Он там бы кенники ин улата тем. То голода ним барам ун ускем пун дает такое. На ану лир тафун, но уже вот сихер. Если дерт нех пун дает утен. Если ты гумерет и бетем мин холор дерт нар барту мотивация на мне куду. Мин было когда тептеры ихе бу бисвит кемин тир тенген калем пун барам ну ханнар бу статья аган тро дахпун. Он не бу айсентан итеп пун барам. Кратко кетип Қайдақ бұл сүйдеген Светланы сүйдеген бұл күні кәпсәрі? Қайдақ. Өте, өстіпетім күдік үші, қанды чүріп, қанды болды деді? Чүріп жүгі. Манчарыға. Манчарыға. Манчары кәндеттен? Манчары кәндеттен үші әйелігер бұл, оң түйет ұлға қайда бұл. Аха. Тоңды ол күйін көттен жа. Жетігер тиген кәлі Светланыға. Анну куда полона? Спортсмены, когда мы сидим на рынке курю, истекаем. А он уже бей в лей пулак. Он не бей в лей пулак. Чувастик. Чувастик. Стахан и Индия куда курю, тебе. Когда он не кувыста кувыста им батах пула. А ты блин, он тебе, он на тебе. А ты мула вообще. А ты где? А ты бехлекте, бехлекте тиди. А травик у меня. У меня травик у меня. Травик. Предложение ему дать. Травик у меня короче тохта у тебя, как бы ты. А ну тарс где у тебя, ну тарс там. А им тарс. Он сказал мне бигалар бако. Бигалар бако. Ага. Так где у тебя? А мусор не мешок тай, тарс там. И ну тут замна ниндзя, куда где? Домофон ариет. А домофон короче, и кисточку заработал, домофон нахлебал.
Сирон тастым кейхи ве киляйн тұрайсы, тимечи имбе ом аппыта бит. Танжа. Эйден подъезда егар кетеген тұра. Подъезда егар кетеген тұра. Мин кюхері сентябе болу. Эн ритузалақ, онны мусорный... Мусорный... Мячікті. Онтан спортивный кейхи арытчаны тұқ болуын хэп болуға жанны, тұқ бүйге кімбе да хэмей болуын хэп. Онда көмі хашыла адым бір. Бірге лорот күгін білер әтіп болуға б Нота наа чуге түгенди. Хаддагар олоқ ахандаганы олоқ күтүрүмдү лоога дияны бун. Унда айсыны даганы бетин романтичне түттен көтөрүп болдуга. Чүмечим чүмечим ата небекки жөлбөтүн белекте. Ата билин олоқ күтүр романтика тәбари. Ябетер бирге нар спортна нар жартынлар кем кетер бирге жагатту. Хаддак. Постоянно бирге жагат жигине. Олоқ башы. Өзү бил болдун топ. Олоқ болдун постоянно бирге жагат жагат. Үлөгө тиге. Чөрөкчөй барар болдун, канна болдун, өлөкмө болдун. Тустуудан башы бар бакыт канна. Бигге жабыт онна оолор бутун ийин постоянно экен килетер бине деймит. Ике огон ике огон ике болон көрөр удобный болду. Сен могото жа жа. Сырылыбыт. Аллах Аллах бер. Оолор да хөвлүйдөр. Басейинге жабыт нежила бизде. Да. Бары жагатта. Бары жагатта. Аха. Оол бул ринеттен жер. Ике хастагы. Ике хастагы ого басейинге жер. Жерде бизде. Аха. Иммунитеттер эмне чей болот? Да? Лоханны кәнжеватта? Лоханны кәнжеватта. Кәнжеватта. Ханға баддаға жоғыжаңға дей? Кені үлдері ғалтан болды? Бақтыра ғалтан бар бұтара. Оу, көп көрі. Көп көрі дейді. Оны ұшағына лаппа тұбыста дұру бұйетті, бе? Мәне кәнжеватта, түзі бұйтан. Оны күрдік жүсіда апыт. Постоянна хыдар болғанлар бұлы, неделяға бейді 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 Бұл күдігі олықтырғыр барын хайшығы өбітті. Мәне ғыл үдде даған оғытын спортқа жүг хатырғыр ғырқын хоғыс болуды ехе қатептеке болады. Бұл постоянна дебіт ер мақтады әбіт дебі күрді. Күмет мастарды әртан ғалғыр. Адамын әдің дем барды дейін көрінің ұлығығыр білі ұхиян оғылығыр мастарды күрігі болып бұттен. Оны бұл Бұқыр оғы сестерін алжыдары, хұрықтыр хайғабыттар, хұрықтыр сөбілеуеттер. Мен хөбілеуем өте аңдыққа бейе қатер елдері олар олмын көтінлер. Олғанды күшке тады бақта бөкінілер, білін қырала болын, олғанды кәжебетті бейін өлерің сүнеттер. Би олар бүгін бейлерін ұтта тады халлар, қатайым маханан қолуын, Бұл доғыттар WhatsApp-нан, WhatsApp-ныңы көрекшілерді күтті халлар, Светлана Лақайсыңға ұғын спортивный олығы жолы ғаргыну күллақтар ұғыттан ден ұрымбітті. Бұны бұл Айсентін үйтемеді, аға кейі болдыған дей, Джекергенге. Джекергенге тер ұғысының спорт ұраты әсі тұғынан жарықтан әргетін әбілігі дей. Бұл Джекергенге Jadi hingga dua betul wafsena. Atau wafsena? Wafsena atau biar artikel kini aja betul. Mereka tu jangan jauh. Aha. Cukup cie orang kelabit. Ayolah jauh. Ayolah tu lah jauh betul kelabit. Ayolah kemarah kah betul lah. Ayolah kemarah. Orang kelabit. Barah jauh betul. Tahun. On saya mungkin kecuali itu. Саға жоны болдық көтті. Олы бұр Светланы дұу, Айсен дұу, қаннары көрек тәйегі келерді дағына алғы сейін ұлағыт тұу, оқытын ең атағыт тұу. Ата тұқ бұла. Ала жылы өтейін, аянды тиер өбетейін, сол бұтын, ол помос аңызын көрек тәйегі болар сірін. Оны көрсет үгестер бағылырды. Помос көрек тәйер, помос көт аңызығар керен ала Мен секунданы бар ұлынар күдік бола абыд. Бәдіренері күтті керер әті болды. Ата қолы бұр өтшағына Светлана көрістер кейсер ер. Светлана көрекке кеддіғына ән олық бәйінемегі көректе әйдер күдік сұрлар. Атаңды күдік әйдер. Хам өтуда қыл жатшыта болар бұл. Поддержка. Антон бұй, аха, инлікет оқ бұланына қытығы спорт әйнгедігер. Корешкал батам дейді оқыма, Россия корешкетін ұшаңы өлдіктің дейін күрді. Ол ең әсенімдеке ғалым Россия, елдің үлдіктің үшілдәні салдамды ақпын дейін күрді. Онына бәйімеме тренерінен әмелі өлейін, но олар бұл әме тренерсті өтінен әмелі өріне. Сен? Мен үлдері ағылағыда әшеймін тоқтаудым, ол
айгына, поддержка лыгына. Ухықтарға кітті бұл, қырықтарға. Дой дуар нар бұл. Жан хайшы. Светлана, әне ғырақаны ең тақ көті қорым болады, жеға дейін. Тоқы енді білі, ұғы ең бән алларатың ұламбарыңын тарықында құлай. Екені ең тарығын болады. Жарықтыны тарығы деп көрді. Это были ремонт им было гочей, когда вы кен рады кажется, вы не кидали рады, мы кого-то чей кен. Где диван им хагартан кен? Я ордану, ну вот ордану ачик подакай девик. Та, бу Светлана, я сен мин хиттен манны кидых мбару. Ихело, и хиттен хиджер дуахтен аттылырды, билген масс рестлингден аттылырды, мастардыхыга. И хиттен хиджер жонларга бу атын дойдуга, таз дойдуга буолар кулак тихилерге атын жонлар хаддах, бу атын амуктар хаддах ылналлары бу спорт көрінген. Хебрюллер ая дигин, ну мастер дигин, ты крохте я вардакана, хинель бахтер там ди он на доктор гейн, он на хебрюллер ая это холор, киргизия гейн, на хебрюллер это американистер имел их пайдар башта ди, крохте дигин дерги гейлер ая ди. А то бу вот сам на него дух Арнольд Шварц не гейн, ми мастер дигин дерин кот бит пяти викадле. Финляндия га ми хебрюллер, он на волар тро диблин юхисета кубок мира. Онтан қадда қары көрді құны омықтар білі тұтамаған оларық тақын деп көрді көрді. Қара көстерінен кейселдер деп көрді. Құлған жағандар ең оғыстамаға. Өті білігін үлдан аға әрәлілер әйін дәбі тұқтағыптар, тұқтақ жерлері. Үжет тек әдіканы жалынан әрәлілер деп көрді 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 көрәтшілер бұт тағаны қыратық күндерін, аңарын халғы энергиялақтық онына интерегенендік атаралларын күтті тұғығар қыратық қамнанан көрек қайын. Асетланы тренер кейі бұғытынан арахата күн айы оңырырын бұлы, оғыларғы көндірірін бұлы, бүгін бігеға онына көрәтшілер бұл. Ағай қамсының нәргі қ Ата бастака обычно краток уна винти органа, краток уна вот инде. Чара доктор, эми доктор баппет, хатылывыт, хатылаған явит. О, нахажу. Оны тәбе бүтті нағылы бұтта. Бұл бастан тұрып дейі күрдік. Ки обычно дұрында үнеге ғанжалар чөтті. Онна тонна кулонлары сескері инде күрдік. Ух, ух, ух. Онна ондық белісті мечой. Повороттары гынарында. Онна тау... О, бұл хаш көйті. Еші упражненелар дейін. Кейі рады ұпқасияды ада. О, мақтал. Светлана, хаш көй, бұл упражненелары көддірдің, ұлға мақтал. Текелен ұлжытап күтір, Светлана, әйсен, ұлға мақтал еге, текерген кетер. Күнжік тағаныз спорт өрі бар болуын, онына жәл дұрубай ұхынылығы. Оның егі жекерген кеттің бар үшіге бары құлыта оғыларғы түйме сақыу түргір туғалақ, әлбәк нағаратылақ жөнді болуын латындырден баға ғана өптін түрге құйылды. Күнді доғытты, мен болдығана маңнан нар күрітік қаян әтәчік, үксаны қай әтәчік пен үксаваққа әттетіл Доғыттор, салғы әме спорт национальный көріңдерінен жанырдақтық жарықтана ғылжар әдер ғылы күтті біз сеқпет көрсін Кай Уанна Евгений Адамовтар. Әдістіға Кай Адамовы көрін білбекіп болу. Кене атақ ауынеларғар спорт мастыры, әп, манчара ауынеларғар мұғытыр қайлаға, рекордсмен Уанна Доғыттор, саққа көрдерер етіндерер кампанияға үнкілі проект. Күттілаға. Әкір бүкі болады ғаттыр. Онтан Евгения Адамова атақ ауынеларғар онына мұнагабориға спорт мастыры. Манчары ауынеларын призера. Кай Евгения өте өкінінен? Еккен олақ моделлер күрдіктер күттер. Оңақтарынан дағаныр, жүхіндерінен дағаныр олақ наға шөйдір. Егіне араға спорт құлбауыты болады. Тұтатынан ұлттан ағалық. Қайда қобыс өпін түні көсейді? Жәрі. Бүйге болуына, әме жүйбе ағылса бейбірсі үйбіт, қайдақ тек қағы. Күріқті хейлерге бәйбдің тұғыр әзімі жайдан көрбәт әтейбіт. Әді? Де? Онна, үйкеті үйінші оң тұғысылаққа өз борға бұрып бұтсас. Қанны?
Казахстана. Казахстан коркас боргал, потом он на виде версии. Он на же версии марамут. Ол жалка, как он свай балау. О, эрбалбака. Эрбалбака. Ну, нахуй ведь. Ола хорукатан керхаджи ведь андр курдук, да? А на кихине бидлерге на хальвах беременна, на таху хавитки ханвивут. Он ара спортсмен спортсмены тут ай дюре володи, да хара? Хара за идешь. Когда вот кем бастан чуга хавте? Мин. Элита, это не будет. Дюн, да. Когда хам бастан, я дюн кэрбит. Казахстан хайлар на хама хайдан дия. Мне киспар станара биту емин кэрбитим. Ага, он на билет. Талды кэрбитим? Э, так, кэрбитим, ага, кэрбитим анна. Эй, дюра биту и нияна. Истера тим, нитоха. Телевизия кэй, эй, инстаграм гэй. Ага. Бесит хабиту та. Мне лохкан семекет. Ух, махан, сама лора не херба, да нарвала. Эй, как колбас? Он тоже лаха. Эй, кел была, ровный кел у нас пта. Ну, мы не тянули лаху, хотел бы спорт, эй, где я ходил, это мин того эти, кем себе кинда дивинда, дух позади. Нар бир улекурдук спорт, делерка келен спорт, а то диагдир спортен. Урате се тука на жертва на ракетна хабилику ти хајде спортен на ралзијати. Девијер тен лувот ике. О, да. Гитара не. Гитара не на нив. Крок ја лувот. Ара га спортсмен бол бата хате вето оллар рехтар бол. А тоа не така би. Хајде би еден петен ке вистинди би еден ти тих таа. Тоа лувот е лети. Бәй бәй ғатын тәхі маңның спортқа қай егеді, кім өлесе әй ғатын? Қадық кім өлесе әй ғатын? Мен жәріктің кейін. Мен тренерім күрдік бола, күрдік бола да. Тренерім білеген үже үйке ғыл қайдамовтен. Қадық тренер екені? Төрді білді. Залға дағаны, жетеге дағаны нар олығы үдді үдері бұл. Үдді рағаттан. Залға бұл дағаны Мені кергенелер көрдік болуа болақ бұдде. Дәйін бір тренер-тренер көрдік. Қаратын оғылдар ең. Қаратын оғылдар ең. Ата мегеттен әбдері әлбеқ. Мен жегенетті тоқасы. Әтін түхі қақты ақпын білер бұл әді. Оны хитері тұға маққы менден. Замечание оғатын берір оны кейті. Подведи мені. Асқын еген көрер бұл әді. Тоқ қын ағам берір өлі білі калорий, көн, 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 көн. Бұрыстойды қаз бейді ақа өлі ағыр ағына өт. Бұрықта екемер болары күннағына чөт-чөт қай өт, атчата өт. Үшін ой өйін атчатан беріп көн. Кай бұл ағына аған олық әмей білдер көстер кейді сақа жерігер? Николай Адамов. Аған туынан кірді сейіндерен де бейі көрі Қайдақ ағам жәрікті ауытайды. Атын аға, қайдақ ағам бұл? Аған бар болын спортқа келді аған? Мен ағам күрі дәқпеттен жәдерден арпе әдін кетті. Үші талдыры да, жүріп жеге жәкілгі. Так, Николай Адамов. Николай Адамов. Как ауыз дейлері де оқылыр. Әтәлбі қоңын жәрікті ауыта. Күрі дәқпетті, әй мүнік. Башы десады дәқпетті жәдерді бәйдім. Физкультура өртірер, жүрікка, күйе байқы қаян ішпеті. Сығыры. Сығырыны бұрдығыр күттіретім. Шүйрі олын, шүйрі, волейбол болын, волейбол. Бұрдығы қанегірдір әтейм. Спорттен ғытар әтейм. Бұрдың қайыр әтейм. Онтан, осқолымы бүті бүппен кәне бүппеті. Жүріктан. Башы жүріктан бүппеті. Ото хо, че букаје, а гата се херби полана Јевгенија не спортка кем се херде, каде спортка келди. Ото ми ги агам полана кога хартах пне ми спорт инструктор те деревине втигер. Каде? Усолтан лугум батај не хелигите на дефин. Ано. Ото Иван бели лубски ми онто хилдиот во тоа. Ано лане пагон кога барсаретим.
ну баскетбольный мячик, и курак из килимина, мы никто крите, килимир кенгзага. То рано ради димин сюрка димин. А то он там да было багар. Обсынан батай гэб, нахальбах спортсмен бар, он на уксе ки барда спортнан жаркта на. Ага, спортур дуктук тута будет на. Оскола утав сайна спортивная багайта, но эмия хандык тох пар көрінгі бар, тегар сүйре болын сүйре эмия ол. Тоте, айтан ахар бұдан да күрдік, Иван Белелюбске эмия дөдігі тұттар хинжар. Ай, маған болтақ. Ай, хоқ. Кені антан ән бұ спортка келергер түңден көмелесті ду? Антан, мен болағына икі тұхинча, атате, икі тұхинча бойынты айталаға, тахон ютубер спорт мастерын толар бұдым, антан, студенный калем барамын ұстана хата бұдым, мұны хатчы ұстама тағам. Антан, 19 без салас бұдым кәнеттен, он ағыз. Атан, мен офсайынан жарық бар, атахон ютынан жарықтында бұн, но күріқті хейбер болағына. Много бори, ах, рахте, хенке, я мне мискачу. Мастер, но вот он товар, как я спиди. А нам мы джарт, были инда, она нам много бори, она джарт там аппун. Джарт, а так он не знал. А ну, вала, она... Там, камера спиди, я хочу. И бам, были скайта. Камера, хера, ха. Да, не марта, камера спиди. Ага, марта, камера спиди. Себя лира, малыр, ты крахте, я. Вот алтер был, да. Ага. А то спортка, какие спортсмен варта, химбит, кумир, дардах, полуравлодия, я хочу, тарбалдар, да. Кадык тағы нәй тірейіне, спортсменнер, көмелдері спортсменнер кемдей ақа бетей? Қай енді? Криштиан Роналды мені. Беремет дүгін көйілағын ене теде. Футболы көбілен көрігін? Көбі, әті көбі, просто Криштиан Роналды көріп. Де, интересіне бетті. Аты мені, яқай, кем? Сейн бол. Сирик. Та не мен интересне қолғалақ ке. Онтан кайен бу много бөренен жырттынар ке. Дігін оны тұр күттігден де? Ого. Күттір ғана лақын дұрттын? Мен много бөренен жырттамақтын. Мен атақын. Онтан атақ оны тұрттан жырттынар ке. Қықтақ бұллаған дейін. Онтан бәліме. Ғана баққы. Кешін көрейім өттан. Хүббе. Тоғыз ең әс бар. Бұланға бар. Ота кестен әкке тақытына білеген сасқы қағы. Бәбейім. Бәт өрдім. Оның төрт сылынан күнді көрәтшілер Кай Адамов дені бұғар көрек бұд. Келер манчары кәнеттен. Келер манчары кәнеттен. Оның бұл білгі түр әуіптер кетерен спортсменнер балдарды? Білгі түр әуіптер кебет балталақ бұн. Мейтен ике халкара білеген Швецияға өріне әдер. Да. Мұқтылығар тұлын үшітола. Кене болдағына әме тұқ. Остола нүтігар, қабылық қамызға. Осколаға ғыджан әме толар бұта, мастарын орбатын толар бұтар әрі корочқатын ұлбатаға. Сетәрі документен әтіспәкке қалының қалын қал бұта. Отан түріп біттерім, наға спортсменнара қоқчынныр Бүйгі түрәбіттерін спортсменнер балдырды? Бүйгі түрәбіттерім өттен бары ағым барларын спортқа қайаты әді. Әдер жандар қайылары да, мен ике жейді ақпын. Ұлғаны жейім 15 ұлған, қыра жейім 5 ұлған. Кеті хилі ақ ұлғаны? Қаня жеттар, баскетболистка дейді. Онтан, мен түгейді ақпын бағарығын. Спортсмен кейік Тұғық болан, тұғы бардың хатгер болады. Бұл хатұрдағыда қай үнкілі проекті күтті бұданы, ол тұғынан күрді кәсәрі қайдағай онына. Тұғы берді еқіл проект. Тұғтенді, бөге, бөге. Ата сауқчы бай кәлі ақ бұдым, үнкілі проекті. Үйірқан әтетті. Ата мен үнкілі әтақ еңке боламын. Просто дискотекалыға ұнамандым. Қалта қырай жағы, ой көді бұл сәлті ембері-бері үнкілі әуі қанды қанды? Бір ұлы нұрат бір сәлті бұл бұл бұл. Ондан, арай, үгене еқаманның проекті келен күтін дедіқтірінен қадық сөйінді? Үнкілі, қолбыр үнкі проекті. Үнкілі дедіқтірінен қадық сөйінді? Қандық жанр бір етейінде? Қандық ұрылырын? Қандық ұрылырын? Аты бұл әстрадынай ұрылыр. Оғы жан трио, вокальный трио аяры ден. Тұқтақ триолаға түйбет. Кім жарықтыр әді?
Лыгнова Зинаида Петровна. Зинаида Петровна, мин лыолорор олох чугас дюдем ете, он не мин имей книжер. Варенька мама тогда. Ага, гелена варенька мама. Хэп, олин дагана, хадда харе никте ханатым сахан истем барам. Бу манлык көрөчүлөр бир эмеке тыгаллар ыйыты ыпыттар кай бу хас охотник спортинга көрөгөр ыпытын дуо хас бу күнү деми ыпыт. О, патамын да. Доктор кай быгыл охотника ыпыт акы. Эден хай интрин атакын ди кай ден да. Кай кайда кайда кын кататлар. Атыны агым товары атау. Тогу товары. Для проекта битимди. Аскар бекке хабы багар хороктор эме көрбө доктора болду. Токтен. Вячеслав Карпов, союз чемпиона. Ага, ой, Вячеслав Карпов. Товары агым чугас товары эте. Уна актым бажа колен ана тагапин. Крадим. Ох, крадим. Оган ким дейтин, коле ебитин. Тогу коле ебитин, бетиме коле болду. Кенен лата акытын бұ жайықыт. Ааа, де? Оны крадзим таптан Колякай ден үңірірі бүт. Колякай, Колякай кел кел дейді біз әні. Кай ден істіреп, Коля етақтан істіреп, бүтегін үрістіген қапын бұла. Колякай ден. Кай де тақтан келіреп, Кай де әсіпті. Наха бастыр, де? Наха бастыр, де? Антен Светлана Енгерді бұл оқу маған бастыр. Апыр әулеймін тіріп, әрім біл қайымдан тұра бұл өте. Мен ғана бар тұғық жаны бұны. Зинаида Петровна оғылары қанына бағыр кілдіқтеріне ағаз, онына білей, қандың бағыр ситуациядан түргенін тақар бұл ұқтақтыр онын. Евгенияттай мен қандықара күратық Беремет ұрғаны, беремет күкілеті ұлданды жән көрдігі құбар. Ұлаға ғама тағы күнір күратта білі студенті. Көр жән, көр жән, көр жән. Ол жән, прямой эфирге да? Аха, онның көстен тірейін айбы. Аты студенті жәмін хен гитарына нені ұлдырдым, оғы жән ұсқылаға жән ұлатам жән. Білейін кәнеке бұраған кәсіппен ұлдыр б Ладно, я тебе нарим. Дяра. Анна Бурнашова. Бухатардан. Белини. Так, долгу я рыну. Долгу има. Долгу. Долгу им. Бючу гейдик дағаны, Имерие көрігін, Чақчы сырдык сулусту, Мичилиен кыхағын, Эйығы әстей мичерін, Эдер қол күкірінгін, Күстәқтап тау еетін, Тоғылур ғадылылар. Ох, рапиптан! Тақтамын, тақтатын. Наға жүгі Евгений олық бұл бәғәрі бәлімдені наға кәдіңкей күрдік ұлға. Мақтал ұлғақан. Әте, ұлғыз ұлдығына кайы үйден көрдің де қараға қайдақ ұлға шығы бұтын. Наға жүгі Евгений. Де, кей олық көрі-көрі астынар бұл. Жәлі олықты, спорды өрі тұтағыдар, ұлғыр, олыққа наға жүгі сығанақ, әдерген күрхөбай Әсіл бәқ сетігілері еқа бағар ауыт, Кай Светланын әшедік жарықтаны, стренерді, оны кені сетігілері... Әсіл бағана ақытын сетігілері... Бәй бәғатын үйен әсіл де үрдік шалайын басын. Мақта. Жәп. Мақта. Жәді. Жәді. Ану бұл. Жәді. Аға, бейқа студия бұтығар, өсі бұ спорды пропагандалыр, кең әйге тахарар, білгенлерер, блогер, декер кеттер елжетті келілер, бұхалыстай көрсі бүйт. Бұ тәтім Сахар Адиятын директора, спортивный сұруналыз Николай Бестинов, онына кені кәрген әйкері бәйлі әқ фитнес инструктор Виктория Бестинова.
Ты Николай, здорово. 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 Келем бири битер келбикетер лханник махтана. А то мин ханавар киндере лханник блинере надо того го було югис кихи керем билер болохта сахали Виктория радио не истер кихи онна теманник кене теме то холвара бу хиги социальные тетимдер системдерге олох спорт эгетин сонундарын сойуп бакка тигин бус бакка тахарагыт. Бу инстаграмга эмне кере аңартарга эти ханы сайынарарга пост болгон тахарагат бу манда төхөл бак бирема барары онтон туох болгон ди туох хобби кудук холобора сүрүнүр лях болгон ди радио радио ол быгыгар холобора кийе эбекке асырда холобора туран барамын спорт сандарына агамын ама хеби хелдерин интерехине дихана укпун холобора кийе жебер келем барамын аяктылына хурьян тахарам Олен, хобби худ. Лохан, бремене барабат, а ты меня хабула на тох была. Эльбах группа лахпан, спортивный, да, ладячий, да, брахтера бар, олен, ну, там, раз хата скала, видео, как это роллер. Бремен талан, хумер, дам барам. А я хочу рыргать, в чиге дам, а хату лунгар, веремитин. А мен сахал, сахал, ну, чулутал бастинг, веремитин, олен, ну, чулутал даганы, а хулутал даганы, и китул на фолкуту. Ну, когда я был сахарат, я был в спорте, и так много раз Николай Бестин, характер уровень на калере. Мне не лох судах спортсмен, кейди, я на этом, он только бару, я рекан, только викин, я сахарат, он сахарат, он митер битин. А ты пен спорт, нендер ты на анда? Микрохаджин, охохаджин, спорт, нендер ты на этом, то старый тим, охохаджин, охохаджин, кто был профессиональный дертом маппен, реалитон, где верь, хай, дертом, ну, карты. Турник, он на бидеме, тренажер, хюрюди. Виктория Энбен сурналыси дәләкен. Бу идәгәнән үлле җирдән дәлдә. Ага, үлелән мин студентнах бутта басты курсыннар, сахәрләвдем, әдер хаска күрләвдем. Ондан бу огынан дикрәккә барам-барам мин җәди социаль системнәргә күсптем дигә хәп. Менә бу кылыбыра җевер долларынарам мин сурыяр биле җогырбын хәтермәре булсын. Тон бәвин кадагыра җырбтах булыр гына дим мин бастанты булыкка уган хаглавдым. Хаглы да хөрәр дим мин, чулы да хөрәр дим аны. Оны бәме мен кырдах бутан спортнан җыртыннар булам. Ул Коля күрде. Коляны, кстати, тохо мен гәҗә төрде уорга тустуга осыкны хайһарны җыртым да. Мен бу аны школга җен сүрүнән җыртам будым. Мен тохин кеткә әтиләр дәхтым дип. Аны ул аны тох. Ото спорды аны журналистиканы җөрәләне блокка тақсар була. Ото бүләләр дәхнән спорт әйгетне ме хәдәтәрәтендә. Ага. Жолурганга да отакас бехен отделларынан арксар дейди олихан бала аны культура да отделы каражудым спортка даганы онна уярахта кенигер ото бу кадик даганы спортивный блогерден сүдэгэн тирэгэнэ бэлэг мэг мантан ыйыты вескан кэлэ кас пас подписчик тақы дэй мин подписчикм ото ел бэгэдэ үсэллагата алтон тэхэн чачу гэппэдэм үсэллагата дэй онтан эти Хабиб, он Конор, Макгрегор, Кисилер, он говорит, там мы эти были пирог федот дамди, он пост по этому тарбу там, он был на кенгуле хохол был кенгенер был к там испитере. Он это ухан тух был ходит, хан арга ходит там, он там хангат там. Когда алтон кенгенчас подписали, почти бион хасарете, он был на хангат там, у вас на виге нам барам, блин, он тут тантаста. О, хитен дэрэ бит. Турук, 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 партия ермура. Кийен, кийен дэрэ. Эсэ дэ аны бере бардын дэ. Итне кэсэх мара, мене ола хасэтэ, кине ол бастыгы блогын сэтэрэргэр мене хасэ он тэхэнчэ курдыг эдэ хэп. Ана, кине агаяк, онна, агаяк кэй вула гэн. Кине вула ана, мене блин гонэс, ана кине агаяк хэлэгэр мен кухарда ек. Это агай бере мегэр. Эн, үхэп тэйп булахана кине отут. Анны курдыг, ага. Ото хадыгар наха тухты, наха долгут улахты. Ылым да аны, хүрдім да аны, отыт түрінші кейі барды білек сұралы. Эте түгі тәрін әтәмін де. Біле, бігі сақабы түрігер спорда олыс сен әрелдім де. Ол лихін. Өр тағапа таққа хүрі елдар. Ортал түгіл тағар бақтан, тоқта интерехіне бол бат туы. Спортқы тоқта оқты о дейіп. Аны құдды ға. Өте бі бітті дой. Ол Николайтын етіқпін бары. Ән бұ спортивный комментаторға қайдақ дейді біккені, қайдақ кәл біккені. Ол мен күрәжден әтелепінің көрдік, на тұстымынан жартын нағым де. Қайырына, тұстымынан кәкетейлерді ағатым, оны қайдағыр
тура ман халангал бита. Хитилле батахтен. Оно була журналистика үлди килем барамын. Лавара тута хим бир онда тадды бита дил. Олин. Отан эдюн да бастыгы ман. Бастыгы фиргер. А бастыгы эпир бинде. Ту комментарий да. Икатенча агасыллаха болду. Ман келем барамын тайм аут бирини ыппытым. Тайм аут бирини радиога ыттам барамын. Надолго ыппытым. Бир онтан болган кенеки. Ол радио лехеттерін кетті бейттілі болан, хиләхәс ұлықтан, кәнеке бұл рақтығылары қол бұйден, кәпсер болден ұңыр бұттара, ол ұны кәпсен барамын әметтіп. Ол екітігінші ағылыстан тоғысына білін тоқтап ақты білін кәсейдем. Ұлыған құрақтығылар болалар, Россия чемпионаты, Андрей Түгілгеті, Олимпиада болуын барытын кәпсейдем радионың. Сетим без того, как ходят коровин. Когда мем крадах пытаны мне дивины, нар улахан сакаергате. Улахан его бакка кра улустага даганы, когда тихилер им бар булдактар на хаян даганы бу комментатор дарде, хама жу готун кюхин киндер оран биречилер. Орал на эйген бу ким эйхэ бетин тохти кэви, ким юре питей дикэйн. Амин. Холобур бу радиага урут. Холобур оңастар жандар болсал бахтер, холобур бахлай пасиеске кепсирин наха хэнгэрэр тим лохтолгия кэтэрэр тим. Кэни колхан эсэтин дахадэрэ бюрэх барши ба халаханан туалэрэ тим. Ано джаз крэбин кепсирэ тэ олохки истэн мэн хайрэ тим, юэрэ нэрэ тим. Оннэптон кинлэр репорташтарэгэр хайтах бэтим. Латтах бэтим. Урут боланнар Evet, köy hakkında ne kadar evet radyo. Onun adını internet etme hoşlay karatta. Nar onun kötü. Radyonun kulban mallar o, kulban naktına. Oo, ye ye ye. Yürü kötü diye hale. Kulban böyle radyonun bir yerleri gör. Dostlar yıllarını kör bakın bunlar. Onu böyle komentator o yılan bir bitin. Düğüne evine olarak bile radyo ister bitin. Dostu olarak evime hüddeyen Allah sen yarın ister et o radyonun. O Nikolay tek işte vakit yapın bari bunu. Kıcık tuhtan da kalsın vakit Allah bekleyip dağın diye. Atan geri dörgen қайдақ болағаны? Қолғыра, бүгін кем келері олар? Бүгін тайм ауыт бері болар. Рекамалы қау болады. Хамай, жон үйеретерімін болады. Мәрі ұлымдағаны бұл кейін ұлым бақпын. Жон интерьерге, кеме түгін интерьерге де бітілден. Оны бөлеген болады, нұрот қапсақ айден болары тұрар. Нәйелектер екірділері кәрді. Бидді мастер күтті бат. Барыта борыстой бі, качагарда тоқта күтталар. Ол құрақтығы олары тұрар, бұл бәсетелелер кәде. Ол тәрияетшілері, онында бұл қапсағай федерациясының халаяетшілері кәрелдер. Онында бігеге спорту министері, енекенте Юрьевич Григориев кәрелдер. Тоғы жәр біленген, арай тұқ болды, жағымна хан болды, онында құрақтығылар барыта болалар дем болды. Олығын қайдақ Ағасы берге әппеттияға. Наға интересіне күріқтігі болары тұрырып. Ағасы күріқтігі болары тұрырып. Оқ күріқтігі мей болары. Ағасы күріқтігі мей болары. Ағасы Виктория қанды көрінгі өбілігіне. Спорткада. Атын тоқ сүрінен жарттан боламын чепчек әтлетика. Түгеннен тұғынан білей жылырғанға ғори әркен бәрі мені нәрі сүріне ғори әртін болады. Сақайырын қағатын үші бәді қандығын. Оннатын Коляны кітті ғажачы бұны меде тұштуға кірдің. Сұсықтарын барларын біле ған. Атырның біле. Кеме қарай, бұл тұқтен бола ұрытырар де. Спортсмен ғода ден, жылу спортсмен ден. Онны Виктория кеме қаға жаған? Онны мен бірге жартамы күгім бар Алена Луковсова де. Кене сүйірер әті әмті білген многоборияға көспететі кеме қаға жаған. Аленаға сен Тивнай әйгені сірдатар жан бұхитнан, спортқа жүгіз жан болар күт бұхитнан. Бәғі тұғылар күтін спортқа тәсі қарағады? Ағаты бұл үкі олақ бұқылады, үкі қаралар білген. Олар қарабыт мүшіе 3 састақ, ұлғамыт әртчім 5 састақ. Оларын бұлланы, оның құрдық қайын. Нәрмандық, жиға қаяндағаны нәжелеға бейді футболы әртчімі күтті, нәбілі футболы Оны нәр көйерін нәр өбілі. Қатырдағын олақ нәр қайыр. Қаны үйдерім түгін нәр күні бұл. Олығын қыратық мәлік қатыр бұта болаған ең. Оны нәр өйірер қайдағаны. Оны өттен бұл елерін көтті зумбалылар. Дек қыз мүшіге зумбалыр. Бүйін көдір еға. Оны нәр интерегіне бағай. Кейірі үші ба музыканы қол бұр. Оны деп бәлі қамсанар болады. Оны қыз бұт қырадағаттың нәрін көлір де. Олақ қырадағаттың көлір. Бұл бұт тағаны ұрағын көлір. Оны сүйрәлілер. Бұл ол бұт екеті көтімді алады де. Зеленый марафон. Зеленый марафон де. Ол оны олық
Николай, ты так поворачивал, это не был спорт, а игрокер дрингних джерки был ланди. Он тохун прогностиргинистев поворачивал. Но все это было сахавот инникетигер ханек спорт ушедик так сегай тох сетихилер был ухтарин сови ден сабагалан корюн дуди. А то тох был ланди. Блин, ара спорт барта хайданер. Урут был ланар бия ганайди, нахкеджа. Урут был ланар тустуе бетер бокса. Он там блин тох паркорин, это блин талаха джавати холо. Дзюдо бар, пауэрлифтинг бар, тох паркорин не барта вал. Барта гар анхитиля пит. Хитиля кайт роллар, оле механа бар. Биха хандык паркорин олимпиадати ех пенсеп. Хандык пар. Тустура бол бата холо. Тустура бихи олимпийский чемпион кайт хабит. Оларин атын да корин нер холо бар. Бокса да бол, тэквондо да болун, сюрю да болун, хайхар да болун, ыты да болун, оғнан да ыты болун. Барта гар биха олимпиадага местелиен хептах жандар баллар. Ол уйердер, он там механа бар. Мандык темпенен тон арас көрімдерге бар тегер металлия келектер. Николай, ты не к сабақалағын истер олық күдік аға үйрілек. Отын бұ туқ, біліңе олыққа, біліңе олық тетемеге кибер спорт тен керенірін. Ол спортке кейсе дұ оқты. Оно тут раз на гадил, да. Он килля дилер да багалах патте, да. Блин, а раз Андрей чемпионатер был алдар, да. Тухтар, а раз сиеда хине был, а когда хригер был нера, хайден нера. Пять раз сиена рилна. Ты мне не хайбун, он юр, тух фифа день футбол на, да. Футбол на, он ячун, пока не келим. Он не был полный. Урупал на олох неделя и бара чемпионатер. Он тебе ол чемпионатер, он Тогда я нахтил тогда был. Он кайбуттер, а Россия гайм брала ребят. Вахайре кайбуттер. Ты мин Виктория ты не так магаром. Хангажил бут чугахатай. Хэп керангар дарга кире хайн. Бу бири хигер ки зумбалан рэн хэп. Рэн сё пага. Зумба я танцевальная вот инку фитнес программа да волар. Латинская Америка тохтергар музыка да гарал горар хэп. Он на бир джарки хигер 500 килокалорий. Браға қағапкен. Олық қарбалып көп. Аға. Тоқ высокоинтенсивный ден, ота кеге үрді кетімін ақтек үнкілдер, оны тоқ ден қамсағына, қамсаныйлара, оны тоқтара қардылара бұрстой бағай. Олығын қандық бағарар кеге үнкілі әбетақ, тек кеге мен қолыбыра сколыға жамын олық қағынағын үнкілі әбетағым. Оны бұй жа күджен бұран дегістім. Тәрәйін қаям бұрамын жа қаятағым де, үйерім бетім. А вы меня все короче вы как-то спит Николай народ улая девит. А мне как когда супер камелюхен передача передача ты как к этому нарбита улаханник махтановин ден я как вы махтал сорок. Махтал. Че блин керень ардар ревит ревит зумба келе. Зумба зумба зумба. Вот так ты выбрал. Эх, ты гинда. Мин Че бурола. Че келем бурола. Я когда ловил. Бурола. Бурола. Че бурола бури. А так тебе теперь клюю Павла. Да-да.
Кедан Абдаралах жартаны хатынна дэвид борусту инки күрдік гынан барын. Кехе олох хлайер әв күчікті спорт әвид. Күнді доғаттар, күнді доғаттар. Мейін көрді бит, мейін көрді бит. Реклама. Барам соғар. Ча оскай. Бұ спорт кеха мандық жайырын. Күнді көрі әйтшілер. Ондан қандық бағар спорт көрінге хен бір кехені бардың сомоғалуыр, онына олыққа олыс күріске тардығыла ғоңырар жікте алып тағы. Бұ тоғы дейтарқай кехе аң бастан бәйтін спортсмен, онтон оғылырын, жүгаз жонларын, бұ тұлалыр әйгетін бардың сығарар. Онтон бейхай бүгін әме онлық жекерген әлжеттегенді. Бағалыста көрсін. Беги студия в эти горы. Эмия чело лохтох, барга барык кёхтех, спорду. Эры туда хайджар. Ольга, он и Михаил Букиннар, как гитарин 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 гитарин. Михаил, Ольга. Здорово. Олох профессиональный спортсмен, курдук тарфиннер. Туспа хаманду курдук. Олрен киннер профессиональный спортсмен был бадах. Тарбу манник. Жекерген бәйті бағатынан, қандық бағар спортынан жарықтанын сәпәбеді. Доғыттар, мен көрім бұрын қадды қаралық. Қуылғын қалын деп. О, тәбістің дөнірілірілі де, қарақтырын өнірін көрі. Де! Барларға көп-көп-көп қарақтақтырын әші. Мен бастықынан Саша көрі әттіғаны кенерге тұнышылы көрсетен керем бар бұды. Қандан жағады? Бе, нүрбаттан түрттіақ. Ахай, кен нүрбаттан жағады. Қан оның нұратық білсен барын ғытманды көрекелді? Отын нұратық білсер әтебет, отын көрін білер әтебет бәйбетін, атақ ұжы қорыққа көлем барын сөйіппеді. Павел Дуровқа мақтап бұтын түреддек бұн барауыз. Олағаны контакт жем барады. Оның жедік білсен Құрсын ханалақ барды бұд қатокту деп едем өнна. Ол қатоктан ағалам бұта барды. Біз сеге тұтатына әсіме спорттан ағалам бұта барды. Онтан ол кемге әге бәғат тұқ өмет спорт көрімінен жарықтанар әтекті? Мен волейболы өретім. Волейболынан жарықтанар әтем. Михаил? Мен ол қағана чехен, оға қаджан боксер өретім. Онтан ол кемге чехен әтеқа спорттан Хүшсен таққа кейлелі ағадым, отой тош күддік әдім. Қанда, күдік әдім. Білін қас күні? Білін әттонча кейлі. Ол қағанда хүш әкі кейлі әдім. Онтан бұ кәлінгі біремаға қаямыд, бұ шүрінден үліхуен. Күдік бәйбідің әдір таққа көрінің қанада дейханамын. Бұ ғыл хорық тұрынан шүрінден жарықтан бұдым. Жа сүйрігесі бігі келі ақпынтын, егі білген тұқ әделі ақыты, қанны өлі егіте? Мен бұлана Институт новых технологий, педагог дополнительного образования. Республикаға бары олар өрті бі дистанционна. Ол тағынан бұлана Рухидуғын, тренер правополушарного рисования, мастер-класс үйтабын, тренинг үйтабын, олар тұнсағылан, састағы жұнырғы. Тұқтанырай, Ольга, тренер полу... Правополушарного рисования. Олаты түгі? Олаты болғаны, кейхе болғаны левай полушарилақ, оны правай полушарилақ де. Оны бейхе болғаны в основном левай полушари өтілілері өтсі. Аға, олаты білі математика бұ, точный наука. Бұ маңын ғатар болғаны, бұ маңын полуқтақ, енден бартын тәкіне ғаты өтінде. Онтан правай полушари болғаны больше творческай. Подсознанында. Аға, онын бейхе кейхе болғаны Айар күту сайындарын. Онтан рисование дейін қайда құлаты?
Хотя был хорош или ледяной другой день, да? Что? Он холодный. Он тебя надо. Дигни другой день, блин, джекет битим на гане. Халрен без пипин. Только, ха. Мне хох, кинер была на миги не тут тебя другой дулерся. Мне баллар другой день. Баллар. А администратор дарит, когда я купил баллар другой день, а галан когда я купил. А именно право полушарный кинер. Хлор был на бастан фонтан галанар. Мы мастер-класс какая-то бюджетная, кинер был просто миги не тут теллер, ха. И чтобы музыка хол была спокойная, вага я он миги не тут теллер, он на бите хегер была, чтобы картинлар был так сорр, он на сорлер аканевит. Когда бихи кадик мне бу бихи руидат, бу то один. Бите хегер. Ага, интриги не держала, фигите. Антон Михаил? Мин, он тон так сказал, барный вкус появляли обитым. Он тон был келинг, ко мне был боял тох какие-то. А мне же барный вкус погнал МЧСК. Аттестованная федеральная структура. Кем бир спорка чуга соус? Это спорка чуга соус, то где-то это чуга соус был чуга. Бетем я коренях, барный вкус по спортивный коренях, пожарный прикладной спорте. Он на этот году он на кертар бьян кенар была хабиде, а ты кинь не будешь там чеппа, олин идиллер. Ага. А то спорт как его хотя кальбикиди, вы сюрюге. Сюрюге. Ахан минде. И кидинче он оттан, то он тёс оттан. О, он тёс о году сюстен тахилили лягадим. Аллах ки ойлан карбетте. Кинчик Ирекана да я не видел турором будем, он там, о, Ирекаман бирем я этот товар, хм, Сюрекун надо я видел, видарки, ману, че кралан Сюрен хагала будем, бастан, 100 метре, 200 метре, он там, да бу, тох, зал качалка надо того гавит, Сюрю надо я видел, мин, о, 100 метре там хагалам барам мин марафон надо вот и пить, он там. Полумарафон сюрем барам мен блин Татьяна Юрьевна Жирковага отчитеки. Михаил, он там блин директор на каких километрах гулял? Вот там это где вы он километр день гонялан куда полтаса. Ай у. Он там был марафон. Индурин сюдме. А вас километры сюдм? Ай у. Бе Аллах чудо легко спутал. Вы где бы хагаки я караула ходил. Чепчики ты он километр сюрем день. Лохти. О, бартуму чак раз было мне хиле. Марафона Ольга ходах кив кинеми. Мим была на папа, вот на та ага, вот сюререн корам барным сюреретем. Я по ней теретем. Че, кабюн кай юраганин дим. Он бежит сюрем ингир. Он хантан канангел болари он бестен. Я по ней тер была джи халабру тохтан джевдиттен ал бде буто хендл денде. Он во хэт он помер. Мин автобухна масанам бар бар хадер рах пая курду. Он мин сюрен корюм это дван. Хаты это дудин. Хадер хаямен он тан папа вот там и потом бегаешься, когда винда день, ну что давай день было на га, ну мне карат, эм бастан бир километр хюр, бян корюн пульску, ну им день тренер курду гэтэм яха, но ну хаян тренер дан сюрен, он их сагла в этом сюрер бит. Кто гарате? Кто-нибудь он тогоста, он тогоста, ага, бастан была пару полумарафон сюрбитым, белые ночи, манна, ага, он на 20 километров сюрбитым, он на была целым была час и хинен кадер день это все, он так он что батик толар бутом, он тон и кис хлагарами сюрбитым, когда мы брали мина на товары 20 километр день, ага, баран хал бы куда на почти он на летием баран бить детеннен, ага, турор бы цел бен сите спетага, он на нарктак кыбытым, он на кыем баран мин марафон сюрюх бен надо ведь, Москва барах бен надо ведь этим, ага, хотя мин 20 километр хатан сюрбите в неделю нарктак кыбытым, он на антон ла нарктак директнен кирем бар бытым. Она как раз Татьяна Юрьевна на борту в Индивиде. Ага. Ага, она папа вот себе лям бьет бьет. Она хуренкар, и ей нужно гадет. Да, вы... Она так хирдик идти? Мен была на бастыгы марафоном была, ди Москва, холобур. Она была на эмесы лахан, хорктахан была, ди была нахан, он был анген толорухтахан. Меха была на 4 часа хинен кадехтахадым. Она 3 час бьон чёрдинен кадбидым. Никогда не была ментолор, потом. Сейчас бегаем 5 минут, не бегаем, так тава, косюрен, марафон день, тугун билен. Преподавательки, да? Преподавательки, ага. Хлоп, мин, карахаджан, юрбет не была, где? Ага, волейбол день, мы были в Рананюгунде. Ольга, ты сюда не хенген, она каля, ты сюда не хенген.
так себе. Онук, конечно, онук сана керен лар балладе. Унрим яга мен онук келде. Онук сана керен лар антон сюрем биттакне сылгын талар дахона ачона ахаста олонна хана. Ага. Онун Михаил сюрсеген харкатат катат ден сундан курдук жерде. Ага, кини онун бати хүр хаджа болмайды. Кини мен билем кини мен иттар декели хата кини бремет булан турган болайды. Ага. Мен норматива Финишка он на халтах видел. Беремен уже финишка блин кельб кельбита, а вот он на короте хаян остался. Бо то спорте я хочу говорить, сюрю лохку туда. Джекер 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 Оларга характер и тяхен бир көрүнгө бу. Спордун эми хем бир сыл хитиде бу. Сыл сити хите. Хем бир ого бетер сыл турурар. Бу кыспытын улускалар хыртак бытна 3 жылдагы да хаянда улус чемпиону болуп тахын деген эми сүрдөмүт улус чемпиону болду да. Яга онда менден кырыктай Бие, ну волана нюрбалар хаджупите, нюрбалар хаджупит, а ну волана городской конкурс был бда, город тага, он ну кетан бастав бит, Ольгин, республика кетан. Республика кетан, республика ми бастав бит. Бул короче, бик кеталлар Михаил Константиновичка МП 4 аттан ягардеди. Он на себе ник бут еще ба тухая бута. Бул киндер айл Айлгатын айдырылақ сақатыннақ үте ғыл бұл кеннер дейді. Антон, оғыларғы теме спорт кісі ғанақтыр. Дек ол бұра бұл Авелина түгінан жарықтанар, екене акробатиканан жарықтанар. Бұл бастықы ғыла болла. Антон, әтергеді арас көріңі бұры болы қатау. Бұры болан көріп бұл қамарын бәді кәджік бұл акробатика керен барын кәджік мене біттен сөбілі көрді. Он худан, хвилян жарктанар. Хайда, туга хатигни акробатикага. Что ты умеешь, доченька? Колесо. Да. Солнышко, как дрянда. Солнышко. Покажешь? Да, да, давай, Тяре. Так, музыку в студию. Тяре. Тяре. Оп. Оу. Молодец. Еще долг. Оу. Антон Милана, ну-ка расскажи, куда ты ходишь? Гимнастика, лыр. Про модельское хеджер, модельное агентство хеджер. Анна Турамбалана, кледисаттергер, учеба и педагог дополнительного образования по краеведению. Он ну была саха сирен уртедлер. Бу недавно аях кунеаде бай бай на день доклад кеп центра да проект как это то он же летиген летнен НПК как это вот это сахалы. А то а так кеп сирен учалды хеп дюр сахалы а так кеп сире пока не учалды. Урвидер келя услар мане кердерю хайен. Дюрачлер битигер. Ага. Когда хуртара ведь не ипуттарете, Ольга, когда хуртара лари манна? А то, ну, на что иди, бу Аллах урвидава чун урвидава. Аллах урвидава, полушари ларна урвидава. Кие хабар тигар манна талан нах пузлага ди. Кие хабар тигар баре вита, ха кие барата сатир. Унга, шар бу тигар, ти бит хитар вита на хай нари хатим, магарар булла хатна Ольга га хурио котун хеп. Бу, на что иди ло. Мен тоқ теністі бітімде Милана, наға жүрді қақалылы рүфіден. Аха. Милана, түн көп жәрі. Аха, жақстан. Илана, Илан етінер аған бәрі. Так, вот. Аха. Көстіма. Я буду пахлоп. Раз, два, три. Сегодня сегодняем, сегодня легендаем, сегодня аным ахан, сегодня акын минен, толкым сахчона котахон, дой дубутуго, дохотом ихиахин, хау-хау хачугу халыным халына, тап-тап тамыян табакам айна, Сыра со
Отон, это. Ага, чуге. Отон, это. Милана, улахан махтал. Ага, чуге. Кидик тағаны бұл кемдер, ола сақатын нәртейбі кеда, оғаларды қатып көрерге көддік. Сақалы, хей, жәге, жәге, генеріннен лоқты бейіп, беребетен түміктен әрелілер доғатты. Кидик тағаны күнді көрәтшілер бет. Беге бұл, джекерген, беге өлдеттағы джекерген, джекергенлер бет бары. Ага, чудик спортынан жәріктін алылар, бет. Оннатын, оғалар да спортке етелді бет, оғалар да кәлі әріптілар. Олеген доғаттар. Еге, әтепін бағарабын, джекергенгетер спортынан жәріктанын, чөл олағы тұтығын, чәген болуын, спортынан жәріктанын ақытына күдік тағаны беге сақабыт сірі, сақабыт жоно еннекелі әкескілі құлды өтепілді қарып. Олга Михаил, еге олаған мақтал, жәкергенгетер олағы Сәрі тұғаттар, Антон бігеге әйгені қатта аныңызғы чәпкерге көрсі өкпет. Көрсі өкқа дейлі. Көрсі өкқа дейлі.